Büülü personajlar: Aladin, ţarevna Jasmin, Malvina, Artemon, Elza, Rapunţel, ţarevna Lebed hem taa başkaları kultura evi sţenasını donattılar. 14 uşak, 6-12 yaş aralarında, birkaç aftanın süresindä bu büük olaya hazırlanabildilär. Yardım ettilär onnara üüredicilär hem ana-bobalar. Komrat kasabası kultura evin sţenası birkaç saada büülü hem şaşılacek dünnesinä döndü. Körpä talantlar şaştırdılar herbirini kendi talantlarınınnan, arifliinnän hem hazırlıınnan. Herbir nomerdä duyulardı hem görünärdi komanda işi, annattılar uşakların yakındakıları. Было очень волнительно, потому что... Pek dalgalanardık, çünkü istärdik kurmaa ölä süretleri, angılarını düşündüydük. Gecelärlän uyumadık, diktik, feneç hazırladık, kanatları diktik, herbir ufak elementi kendimiz düşündük hem kendi ellerimizlän diktik. Sofiya Bratan sţenaya ţarevna Lebed süretindä çıktı. Onun kafadarı Mihail Meçkar oldu. O Gvidon süretininnän çıktı. Честно говоря, Doorudan sölediynän, bän pek üüsek uurda hazırlandım. Bän pek çok hazırlandım hem savaştım hepsini ii yapmaa. Готовились к конкурсу, ну, за... İki afta gecä-gündüz yarışmaya hazırlandık. Kostümnarı diktik. En zordu kendi ellerimizlän kostümnarı dikmää. Kalan işlär pek zor gelmedilär. Pek hızlı üürendik, ne lääzımdı. Biz büün Olaf süretindä. Bizä eşlik eder Elza. Мы в образе снеговика Олафа и наша напарница Эльза прекрасная. Переживаем. Pek dalgalanêrız, pek çok hazırlandık. Kendi ellerimizlän kostümnarı diktik. Yortuyu hazırlayannar hem geçirennär nışannadılar, ani olayın baş neeti oldu vermää kolaylık uşaklara hem analara birliktä vakıt geçirmää, uzaklaşmaa hergünkü problemalardan hem masal dünnesinä daalmaa. Конечно, переживаем. Kulislär ardında dalgalanmaklar duyulardılar. Bu diil boşuna, çünkü uşakların kimisi seftä sţenaya çıktılar, seftä siirediciyä deyni kendilerini gösterdilär. Saa olsunnar analar, onnarın yakındakıları, onnarın dayanıklıı için, onnarın destää için hem bizi geeri çevirmedikleri için. Gagauziya kultura bakanı Marina Semönova nışannadı, ani bölä olaylar havezlendirerlär uşakları hem ilham onnara vererlär. Herbir uşak, herbir pay alan o kadar talantlı, o kadar gözäl gösterdi kendi talantını sţenada, angı uurda da olmasa. Biz, var nicä söleyim, ani şaş-beş kaldık, var ölä gagauzlarda ölä bir laf, ama kär burada bu laf uyucuk, neçin ani ne bu uşaklar da yapmadıysalar, büün onnar yaptılar o kadar üüsek uurda, ani var nicä dä sade iildi başımı, söleyim bu insannara, kultura evinä, kim ani hazırladı bu yortuyu, söleyim onnara saa olun. Neçin ani uşaklarlan belli gördük, ani onnarlan işlemişlär, ani iş olmuş. Kimisi büün yaptı ilk adım sţenaya, kimisinin adımnarı diil ilk, ama biz onnara olmalı büün verdik, tölä bir destek olduk, bir el uzalttılar onnarı. Kim biler, beki bu uşakların aralarında bir şannı artist bir-iki yıldan sora olacek da biz onu görecez, biz onu taa işidecez. Yarışmakta edi çift pay aldılar. Herbiri onnardan nominaţiyaylan ödüllendilär. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.